Maragoside mandana maragoy maxidi biittaa oottidi garaa gezziya oottidi miizzaa 700,000 miizzaa daalidi xaaliyan maxidi ta aaway daalidoogaa denttays. Wolaytta dere asay dumma dumma allaalleta giigissiyonne bonchchiyo bari wogaynne shoray de'ees. Laytta kumetta goshshaa oosuwa oottidi zal''idinne qoraphphidi shiishshido miishshaa mehiya haariyogan son gidin kottaawawu immiyogan aqotaa dichchiyo gita beeray mayzza ma''eesappe doommidi de'ees. Yaatin ha daro layttatussi haaridonne xee'ido miizzaappe shiishshido aquwa kumetta dabbotussi, laggiyassinne heeran de'iyageetussi Wolaytta wogaa maaradan qonccissiyo ogeti de'oosona. Miizzaa paydoy xeetanne xeetaappe dariyo wode daaliyonne ubbakka sha'aappe darida miizzaa payduwakko gakkiyo wode liiqiyonne gimiyo hanotay de'ees. Ha xekkaappe daridi mehiya qooday 10,000kko gakkiyo wode umiyo wogay Wolayttassi aahuwan erettees. Hachchi makkisuwan Wolaytta moottan Kindo Diidaya allaanan Zeebbo shuchchan Galaza geetettiya heeran de'iya goshshanchchaa Maaraqo Masqqalee daro layttatuyyo daafuridi tumatettan qoraphphidi haarido mehiya kumetta dabboti, laggetinne heeraa asay shiiqidosan daalaa shoraa polidosona. Daro wodiya miizzaa haaraas. Haaridoogee daroy hayqqidi wurin cimada ha'i hagaa gakkada hagaa gakkada attidaagaa Xoossay immiis. Ta aaway 700 miizzaa daaliis. Xaaliyana. Woossayddanne maxayddanne hayqqishiinne ba'ishiinne aggaas gaada cimaas gaada aggada gididoogaa Xoossay tawu hagaa gattin maxada haaraas. 1,100 miizzaa hagan daalaas. Hagawu gakka Yesuusi tawu maxin. Daro mehee hayqqin, daro hayqqi hayqqin, bayay bayin. Daalaa shoraa bonchchiyo wodiyan daaliyagee gidin kase daalidi kanttidaageetinne sohuwan beettidaageeti poliyo dumma dumma wogaa maarati de'oosona. Daaliyogaa gidin gimiyo wodiyan daaliya izaawaynne gimiya aayyiya poliyo oosota sohuwan beettidi haasayissidoogeeti hagaadan goosona. Daalaa wostta qiide yiidi miizzaa, wostta qiide yiidi dirssaa gelissidi hegaa dirssawu shukkiyogee de'ees. Hegaa miizzaa tooraa akkidi miizzaa caddiyogee de'ees. Baltteetaa dorssaa deeshshaa shukkiyogee de'ees. Nuuni simi Gimiyogee de'ees. Gimiyogee daaliyogee gombbuwa wottidi oyqqidi maayuwa lo'uwa maayidi giyaa beni wode de'ees. Giyaa gelidi Wolaytta baaliya gannaa essiyogee de'ees. Giyaa sima giyaa kanttiri macca asay hagaadan attuma asaara daalaa daaliri giyaa parssuwa utissiri baattaa menttissiri giyaa halaalo kanttidi mulebaa oottidi baagaa lo'uwa maayidi lo'uwa gixxidi gumbbuwa oyqqidi halaalo toggidi kanttidi hegaa yaanidi minnis. Miizzaa shiishshidi baacciraa kattidi baattaa maattaa tokkidi kunttuwa giyogaa dabbuwa bolluwa shiishshidi miizzaa shukkidi macca miizziyo baltteetiyo giidi caddidi tooran mashshan qanxxidi gadaluwa aafuwara caderetti yeddidi attuma asaayyo qassi booraa shukkidi baaccira saafeetan woggan kattidi baaccira dabbuwa bolluwa shiishshidoogaani maattaa kumettaa oyttidi koyro kunttuwa kuntteettees. Kuntti simmidi daalaa heqqa gallassaa ta daalaa yaagidi keereettees. Keerida daalaa gallassi dabbuwa bolluwa caddeettees. Caddidi aayyiyo gimiseettees. Aawaa daalisseettees. Aayyiyo gimissiiddi maayuwa koyidoogaa hagaa daalaa maayuwa mayzzidi gumbbuwa oyttidi huuphiyan baalliya qacissidi sinttaani kal''atuwa wottidi guyyeera laaggiyagaa wottidi aayyiyo gidduwan wottidi giyaa ekki biidi paraa toogissidi parssuwa menttisseettees. Parssuwa menttissidi hegaappe zaaridi aayyiyo gimisseettees. Aawaa daalisseettees. Miizzaara togisseettes giyaa kanttisseettees. Kalaa buluwa maxissidi, hara hara issi ayfiyabaa bulota giyogee de'ees. Hegeeta shiishshidi, ettaa maxidi hegaa sibaaquwa aattidi shuuyissidoogaa xeetaa xeetaa issoy 200 hegaadan hashiyaara kaqqidi hegaa tookkidi gassaa tooraa oyqqidi gumbbuwa sinttan maccaasiyo qoxooxuwa bollan gumbbuwa oyttidi bawu gassaa oyqqidi he gassaa tooraa pirxxettaa De'iyaagaa asaa sinttan tana ta aawaa oonakko tana yela tana yela tana yela yaagidi gereeridi tana yela gaada taani tana yela gaada taani tana yela gaada taani ta maxoogan ceeqqidaagoo ta oottoogan ceeqqidaagoo 4 ofa 7 koyshaa xiriyan xeesada ajooraa giyo moxuwaa axiriyaa dirssaa giddon waagay baynna mizidaagoo laggeekka hagee markka zaaqizaaqiyaa moxuwaa zaaliyaa giyo billaman oofanne koyshanne xeessidoogaa waagay baynnan qanxxissidaagoo neegaa odidaagoo wolaytta dirgguwaa cootiyo naa shanddu karettaa na'ee naa olkka giyoogee intte aawantta dariyan guyen gulbbatan daaliya danddagiyadan haniyoogoo ne buuriya godaa naa geettees ne buzani godaa naa geettee dikko alaaliya shate naa ne doroho qaloqe naa geettee quxuwaa daanaa bolsamo anjjanaa siga silkkiya duuttiyagaa naa geettee abbaa ayaanan shaakkidi diidayin masqalaa boloosoppe dendidi kawuwawu deriyawu anjjiya buure godaa haganaa ni gasare saarenaa geettee neen daabulo tanttunaa geettee daanna daro biyeenaa. Ha daalaa polanaassi denddo gididaagee ta aaway oottido gita haydata giya goshshanchchaa Masqale daro layttatussi mehiyaa haariyogan banttassi go'ettiyogaa xalaala gidennan heeran de'iyaageetussi kottaa immiyogan maattan oyssaaninne maran go'ettanaadan oottidoogaa qonccissoosona. Ta aaway tamaarissidi tana ta aaway biittaa ta aawaykka oottees. Oottidi haaris maxidi haaris haaridi daalis. Lo''o Xoossi immido waakaa keena ta aaway xaaliyana. Ta yelagan diishiina. Wogga meeyaa bayzzidi wogga meeyaa laammidi maraa maattaa kessidi maattaa maraa maattaa kessidi maxidi haaris. Yaatidi tawu laammis hachchi ta aaway. Tana laatissiis. Maxin maattaa oychchikke hagaa mehee dees. Oyssaakka oychchikke tawu maraa dichchite gays. Yesuusa wolqqaa maataakka oychchikke maraakka oychchikke tawu maraa dichchite oyssaakka oychchikke miite uyite tawu issi qasho oyssaa immikko immite miizziya maxikko imma gaada oyssaa ekkada aggaagays. Ta aawaykka qassi paccidosan marawu maattaa akki erenna oyssaa akki erenna ta aawaa laattaas. Ta aawaykka maattaa oychchenna oyssaa oychchenna. Ha daalaa bonchchiyo wodiyan daaliyagee ba aawaa haydatan oottido minotettaa ubbakka ba qoraphphidonne tumatettan mehiyaa haarido goobatettaa denttiiddi gereeroosonanne wogaa maaraadan yexxoosona duroosona. Paran parssuwaa menttidi aago katama saynno muxiyan shaakkidi gimmida gitatettay dee dimbbaabiyo dago ufayssa biyeessi maraqossi dee manddoona maraqoy maxidi biittaa oottidi garaa gezziya oottidi miizzaa 700,000 miizzaa daalidi xaaliyan maxidi ta aaway daalidoogaa denttays. Godatteenawu zaamineenawu nena woostaqe manttan xeesays maragonawu nena woostaqe yeletta merettada hagaa gidoosappe kare maxennan soo maxidaagoo nena woostaqe gandda maasiriyo maallada gula xanttaara guuta huuphiyara ekkoosappe soo maxidaagoo nena woostaqe katama bosho biyyo wolaytta maalliyo afala haattiyo boshaashe qanttiyo boshona biyyo hachchi hichchaa layttan bololappe ekkoosappe woostaqe giyo aawaanayyo ookkada hachchi woostaqiya kessidaagoo nena woostaqe woostaqe maatay paccennaagaanawu nena woostaqe paccennaagaanaye nena woostaqe paccennaagaanaye boshonaye nena woostaqe nena woostaqe. Dana ololo qamisiya ena waballo qamisiya pola shumbullo qamisiya baafa kolbae qamisiya komba leedato qamisiya gam'a ganame qamisiya shuba gallaso qamisiya waaza hirboro qamisiya jinga madalcha qamisiya seesancha mangasha aawaa shaheebana qamisiya waaja hereeba qamisiya waadda dojama qamisiya dooda abaaro qamisiya iza sannato qamisiya shanka jaalay daasa biye komine maalimina arjaagizaate giiringaliya maaddi yeloo mangasha. Daalanaassi shiiqida mehiyaa giigida dirssaa giddo gelissiyogan kase wodiyan daalidi kanttida moolla na'ay irxxa mittaa hayttan mehiyaa payduwa qoodiyogan shoraa bonchchanawu shiiqidaageetussi mehiyaa paydoy ay keenaa gididaakkonne wogaa maaradan qonccissees. Ta miizzaa ne Miizzaa qoodiyaagee dees. Kumettaa kase maxidi banadan adan hanidi kase daaldaagee dees. Hegee dirssaa maaxuwa borttuwa diridoogaakko miizzay geliyode lo"o woshshaa purcciya giyogee Wolayttawu diyagee dees. Mayuwa giyogee dees. Mayuwara wordduwa afulttiyara naa"aa shiishshidi qachchi wottidoogan aya oofa koysha ubbaa hagaa gimmiti xeelitta ta miizzaa yaagidi gaxaa shiishshi xeelissidi geliyode miizzaa kunttidaagee kase daaldaagee de'iyagee istta naa"aa heezzaa oydda asay gammatite xeellite aattidi qoodenna mala oydda ichchasha usuppuna laappuna ay karen odiiddi tammaa xeeta geeta yaagiyo hegaakka gidenna giicidi qoodenna ixxikko miizzay deenna giicidi odenna ixxikko miizzay deenna hegaa gishshaayyo ta miizzaa istta naa"a giidi likkiyan qoodite yaagada qoodissada taani ta huuphiyan hankkoykka hegaadan udiyagee dees. Cora wodetussi aquwa qoraphphidi shiishshiyo oosuwan aayeti poliyo gishshay keehi gita. Miizzaappe demmiyo murutata bayzzi laammidi demmido miishshan hara mehiya shammiyogan zal"iyogaaninne dumma dummabatuppe ekkido miishshaa qoraphphiyogan aawati daalaakkonne liqaakko gakkanaadan oottiyogaappe gujuwan etikka banttawu gimanaadan poliyo beeray wolqqaama. Maxidde haariidde shiishshiidde aara guuttan gayttoosappe maxo bolli haaro bolli shiisho bolli dees. Nu Godaa Yesuusa bochchiidde ha'ikka sinttayyokka Godi nuna ay oottanawu halchchiidde dees, polana giidde dees, poliidde dees. Taani yelettida maraakka kareegaa maraappe bayzzennan aayyiyappe bayzzennan ikka yaa yaa dichchin koxxidaagee onakkoy ta geeduwan eqqisi maran aayyiyan tana ta geeduwa daganttes geennan manttan koriman xeesay maraqonaa gitay kuucci immidoogee konttaaliya kumiyogaa yaagidi deree hiyyeesay anjjishin nuukka qassi ayyo Xoossi immidoogeetikka dicciiddi oyssaappe yaa bayzziiddi maraa haariiddi shubuwa wottiiddi maraa haariiddi maattaa haariiddi a maaddiiddi i qassi demmidoogan kare haari balakka bazzuwa biidi balakka bazzuwankka qa Xoossi xeesin xeesettidi bazzuwankka haaridi hagee daro miizzay bazzuwappe balakkappe yiis. Shubuwa yeggiidde miizzaa maxiidde maxidoogan maraa shamma giidi immiidde maxidoogan maattan maxidi oyssan maxidi hagaa shubuwa yeggidi hagaara dicca yaagidi dichchiisona tana. Aayyiya maxada meeshshaa maxada tanaara giyaa zal"ada biittaa tana oottin giyaa zal"ada demmada daro miizzaappe baggiya o biittaappe taagaappe baggiya o keettaappe baggiya o yaatidaaro Wolaytta wogaa beni gimissiyogaa giyaa kanttiyogaa qoxooxuwa toossiyogaa baalliya qayissiyogaa ay wogay ay hegaa maxada hagaa gimuwa aadhdhaasu. Buuriya godaa Gasare Saare na'iya taani maxada i oottees ta zal"ays tokkays tokkiyogaappe shufays shufiyogaappe qa mehiya shammays mulebaa oottada aara maxara Xoossi maaddin gakkara i aara hagaa Xoossaa asan diya wogaa giyaa gelissiyogaa daaliyogaa hagaa aara maxin hagee ubbubay giigis. Daalaa polida goshshanchchaa Maaraqu Masqqale tumatettan haariyogaaninne xee'iyogan haraatussikka leemiso gidiya asa gidiyogaa kase daalidi kanttida laggeenne keettayiya yootoosona. Masqqalee hagee nunaara maxiis. Hagee tumanchcha asa. Aawaa mayzzankka maxoy daaloy de'ishin i zal"idikka goyidikka oottidikka tumanchcha gididi zal"ees, goyees, oottees. Goyiyogaappe baagaappe haarees, darees, maraa yalagiyagaa iya maccaasiya odiyogaadan maraa abazayees, aayyiya abazayees yaatiiddi dicciis. Harabaa iitabaa oottenna, kaysokka worddokka gidenna, dafidikka shiishshidobaakka gidenna, olidi shiishshidobaakka gidenna. Hagee tumanchcha asa nunaara likkiya maxiis. Maxidi Wolaytta bayliya beni ba aawaagaa asay diyo giyobaa in qassi asay haniyobaa ubbaa kuushshaa gadiya hachchi gallassan gakkiis. Maallada gandda maasireera gula xanttaara guuta huuphiyara gayttoosappe maxiiddi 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 hanno gakkin maxidoogee hayqqiiddi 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 hanno gakkin ha"i qassi gandda maasiriyakka maxawus ikka maxees taakka maxays maxidi gidissidi wontta naatettanne maxidoogee hayqqi wurikkonne ha"i bollan garssan puulumada ne naati daaliyo wodiya gakkaychchadasa shin xeerata hayttata yaagidi etikka yelettida maraa kare yeddin taakka yelettida maraa kare yeddin ikka pamppan haaridoogaa kare yeddidi zaafiyan haaridoogaa kare yeddidi maatan haaridoogaa kare yeddidi yenjjeeluwan haaridoogaa kare yeddidi hachchi Xoossi gattiyo layttan hagaa nu hayttatennan hayqqokko. Qa ha'i hayqoy layttan ta yaabaysi giidi yeennaagan wontto achcha gidikkokka erokko nu hayttatana yaagidi zorettidi kiyidi hachchiyo Xoossaa laytta gididaagaa hagaayyo poo'uwawu kiyida inttena makiinaa ehida Xoossay nuna hagaa bessida Xoossay saluwan galataakko. Wolaytta wogan dere asay banttayyo de'iya aquwa dere asaassi qonccissiyoogeetuppe issuwa gidida daalay dumma dumma gaasotun wodiyappe wodiyan xayiiddi yiidoogaa kaallidi wogaanne zannaqaa ooso keettaappenne hara allaalle xeelliyoogeetuppe ha shoray yeletaappe yeletawu kanttanaadan oottiyo gishshay keehi naagettees giidi hachchissi giigissido daalaa wogaanne shoraa xeelliya makkisuwa hagan kuyida. Ne wore waare inchakonde mataa shoobbiyo maattaa shochcha shimppe ollo baalee mayza acuwa malduwan qanxxiya mandiida geerama manna bulchchedaabe worin worennan ixxinne gallassay teetiyode ne miixaara pude kantto wore borko shibubulala hana daabulona tanttu olke ne pexiissiyo olke qaayisha olke ne lamma jaale aybe ne gomoso maatiriya boynnona hagaa tanadan borttuwa maaxuwan suuxxiyagan ollaan oyssa maattan suuttan bukkidi kiyiya gomoso maasiriya boynnona waalaana shambbaraa jaale ne lamma jaale aybe Malayniya kaballona jaarako yaaqa beradda deriya doona maldaena onan bootecha ayo shoro daagerona ballanni banda jabba miiza dure kibena mereto baaba miixaadona miiza dure sabaagona tantuge taadda zeeba maasiriya abbakko kaasa ne ayfiya ekkiyo jaala shalshaddaduna gidde boogiza sheella deriya doona dakkena teeqakko sorsa. Wolayttan dees dumma meray, Wolayttan dees wogaa, yettay dursay dumma, olawu saruwawu toggiyo paray.